Dua jari apa? Ini apa pas ke belakang tempur ini? Lugrayang titiang matur. Mugi-mugi malarapan antuk pamargi puniki, Ida mapaica karahajengan, Swastiastu. Om Swastiastu. Minakadi jero mangku pangiring sané dahat suciang titiang. Minakadi petapaan Ida utawi sadeg Ida. Ida Betara Lelangit sampun napak, malih bos ngiring sinareng sami ulengang kayuné. Tuntun tunas panglingsir. Mas, Pak, jagung, Pak, jagung depan, Pak. Ida Betara Dalem. Ida Betara Dalem, Sang Jogor Manik. Nyareng-nyareng kangguang, kok malu gitu. Nampak-nampak karyané gitu. Nasi sudah. Pada satu ya deh. Deh, sama nasi. Mana yang Kelod. Oh, ngonték 02 né. Mangkin pamarginé ka Dalem Segening. Nggih. Apa-apa deh. Sing cuma sing. Pratisentana Ida makayun kén ngunut Ida Betara leluhur mangkin sampun pamarginé sané utama. Dereng pamargi alon-alon. Ini madan pegat, pegat, pegat. Ini madan pegat. Pengurus sebenarnya, bakso kilo. Kan dados sampun solahin. Dereng. Dereng, dereng.